Nai joto media friend norokno ojaro samjakma sibai yaparo yamrok trust tai langmani chati club tengai sini lukurok ni bagai sing kaisa kokuma kaham sing tubui phayo especially football no tei sing beskang 13 July ni salo independent knockout football tournament kaisa khlaijakna thangai tango yamrok trust tai langmani chati club ni bisingtei o thangmung hangnai Sharat Chaudhary JB School Simna Katal Hati Kokbrai ke Nutun Bazar aro sini kabangma serai rok sini borok sikla rok tini football thangna kereng kabangma tongo a thangna kereng rok no sing borok no sebrina ni bagai sing o thangmung ni sep sing borok no rina ni phai phasing thangai tongo awani bagai norok joto lukurok tai media rok ni chubachu sing belai khai nango aboni bagai sing tini norok no ringai sini o football muthang mani na tei sing norok bai awai khlaina ni bagai sing sepman mani bagai bo belai khai sing khaksang tini oro satai klayo ichha kok sanani musungo naidi football thangmani bisingtei sini besak sini belai khai sak ni kahamango sini bemar rok hamo aboni bagai tabok ni sini je thangkrang sikla je tabok young generation no sing tebok kreng kaham kai naithok kai tei duloi sabok kreng ok kreng no tebo samung phlangna ni bagai sing tini sino side of mo ne bela ke hambai sini media friends no sungno hai ke jora ka hambi mon bagai special thajin sini sobi sak sai thaka je nangmai jaga nai te tamno ti sing khela sengkha amor sai thaka te tabok sana tong ko sini oro champion te rana sab busuk nai amor sing ki sanai sing chini club te chini yamrok trust ningai sing wan chulai na ka sing champion no ngai 40,000 te runs up ngai aro 20,000 sing nai jaro ki sisa rules te details hawana sing aw mathang jana hingai sing so sa haike sky be sing mathang nai ngai sing oro salai na ka sing joto thungnai rok theke bachung muthungnai rok jisekpano chungaro players rok non hai mano aro kuno sini onko kre ngai aro je onko rule tongma ngai aro decision re khelani mato ngai sini referee decision ngai te joto asupto sung onko gaglia ngai thajing de sobi saite ka sini Sharat Chaudhary Nutun Bazar Ramono khela muthang janglai simnawo best of 11 dan best of 9 de muthang best of 11 buhur jimi abo start khaijana te buhur jimi anti bom hai jeng mong gangai tinin sim start khaija jeng omo tinin sim pano jm3 rinai rok rimano te jengor contact number rinai anti fee ka busuk anti fee gangai 2000 taka jengna raglaiya contact number jeng bai kerna gangai sini number gangai 6009 063056 moke club secretary ni convener number kisa sari kadi kini yang convener 8787829157 convener only exact location bro Sharat Chaudhary nokta Nutun Bazar sarek ni koita ni sime muthang jana sarek de muthang na simla sarek first integration ni dinam gangai jeng prai saitan simi muthang na hinuan sulai tango omhai program ngai sing baran simi changnai integration saw nanti khana integration dino tirprahan joto artist zamai kren tesini actress joto tirprahan thangmai nai odino je integration ni dino ngai noro nitim nikmen ambition nahal mungta o je muthang muni chini ambition nahal mung ngai chini area wo kobangma numung samung hamero bai gedalai tango ya jeng amone hoite kati dinan bagai jeng bises kre sin nahar mung amorong bagai jeng numung samung jeng bahe kati mancin siglaro te khelao involve bunge among bai jeng haksal unani ana hamung rotino jeng o khwaro klai namung samung hayani kok je
really jotono hambai media te chin tibra hani joto haste ni lukurogno ang kobongna mangkang samang gangkai sini ketal hati notun bazar azgawa sini football tournament ngai aron tui jeng joto tibra ni hani thangnai mungnai thangkrong rongno jotono phai thangna bangai koijawo aron bising sini actress rongno te media rongno sungbai aro hayai thangmaya jaga participate khaidai sungbelai hamjangnai abre tebon naimung jung haro se sini buskango omrok tong kherang bisingte je actress rok khayai media rok khayai thangai abai paikan dai boro rok onek participate khaidai tong sago aron bangi ani jotono koyo abre te koimung kai sini has inauguration dino sini azga has buri rong bo thumungna apre te azga wo buri rong bo first prize sar